Andlát þriggja sjúklinga sem voru bólusettir fyrir COVID-19 eru til skoðunar. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu hefði getað bólusett nokkur hundruð manns til viðbótar ef hún hefði nýtt hvert lyfjaglas með sama hætti og Landspítalinn. Dómstóll í Bretlandi hafnaði í dag kröfu Bandaríkjastjórnar framsal Julian Assange, stofnanda Wikileaks, þar sem heilsa hans væri of slæm. Talsmaður Wikileaks segir grundvallar spurningum sjálfstæða blaðamennsku enn ósvarað. Kanslari kaþólsku kirkjunnar segir að ákveðið hafi verið að aflýsa stórum messum til að vernda heilsu sóknarbarna. Prestar kirkjunnar hafi ekki treyst sér til þess að fara eftir fjöldatakmörkunum og vísa fólki frá. Donald Trump Bandaríkjaforseti þrýsti á flokksbróður sinn í Georgíu að finna nógu mörg atkvæði til að tryggja honum sigur í forsetakosningunum þar. Gróf misnotkun á valdi, segir verðandi varaforseti Bandaríkjanna. Umgengni á höfuðborgarsvæðinu var skelfileg áramótin og flugeldar rusl á víð og dreif. Skrifstofustjóri hjá borginni segir það á ábyrgð íbúa að taka til. Á Akureyri vann fjöldi starfsmanna við að hreinsa bæinn í dag. Gott kvöld. Þrjú af þeim sem að voru bólusett gegn COVID-19 í síðustu viku eru látin. Þau voru öll öldruð og með alvarlega undirliggjandi sjúkdóma. Samtals hafa borist 16 tilkynningar aukaverkanir eftir koronaveiru bólusetningu og þar að þeim hafa 10 varðað heilbrigðisstarfsmenn. 4 tilkynningar hafa borist alvarlegar aukaverkanir. Ingvar Björnsson fréttamaður hefur fylgst með þessu máli í dag. Ingvar, er hugsanlegt samhengi á milli bólusetningar og dauðsfallana? Já, það er ekkert sem bendir til orsaka samhengis en landlæknisembættið hefur þessi andlát til skoðunar. Hér hjá mér er Rúna Hauksdóttir, forstjóri Lyfjastofnunar. Já, er búið að kanna hvort þessi andlát tengist bólusetningunni og er það talið líklegt? Sko, þessar tilkynningar eru náttúrulega bara nýkomnar inn hjá okkur, þær verða skoðar, það er ekkert sem bendir til að það sé orsakasamhengi á milli bólusetningarinnar og dauðsfallana, nema náttúrulega bara tímasetningin og þetta er sem sagt tilkynning, þetta eru 4 alvarlegar tilkynningar sem við fengum mögulegar aukaverkanir vegna bólusetningar. 3 af þeim hafa reynst vera andlát og þau verða náttúrulega skoðuð en við skulum ekki gleyma því að þetta er sá hópur sem að bólusettu núna sem er elsti hópurinn okkar. Þetta voru aldraðir með langvinna og sjúkdóma og undirliggjandi sjúkdóma og svo það, en þetta verður að sjálfsögðu skoðuð. En er þessi fjöldi tilkynninga mögulegar aukaverkanir sambærilegur þeim fjölda sem við sjáum í öðrum löndum? Já, við höfum fengið sem sagt 16 tilkynningar í heildina og bara sem sagt 4 mögulega alvarlegar. Þetta er svipað og við höfum verið að sjá í Danmörku, það höfum við kannski fylgst með svo sem en hver einstaklingu telur náttúrulega alltaf mikið prósentilega hér á Íslandi en hlutaslega hvað voru bólusettir hérna margir á stuttum tíma er ekkert sem bendir til að það sé eitthvað óðalegt í þessu. Hefur þetta áhrif á framhald bólusetninga hér á landi? Ég get nú ekki sagt það. Það er kannski sóttvarnalæknir og landlæknir sem gerir það. En þetta er ekkert öðruvísi en kom út úr niðurstöðunum raunverulega í klínísku rannsóknunum með bóluefni. Takk fyrir þetta, Rúna. En 5.000 manns hafa verið bólusettir hér á landi og gagnrýnisraddir hafa heyrst það að hægt hefði verið að bólusetja nokkur hundruð til viðbótar. Hefðu skammtarnir verið betur nýttir? 10.000 skammtar af bóluefni Pfizer komu hingað til lands milli jóla og nýárs. Bólusetning hófst 29. desember og lauk skömmu fyrir áramót. Bóluefninu dreift í sérstökum lyfjaglösum og almennt miðað við að 5 skammtar séu í hverju glasi. Í Bandaríkjunum hafa reynst verið auka skammtar í glösunum, þannig að í þeim séu alltaf 6-7 skammtar. Landspítalinn náði 5,4 skömmtum úr hverju glasi, spítalinn fékk 800 skammta, en náði að nýta þá til að bólusetja 70 manns til viðbótar. Heilsugæslan og höfuðborgarsvæðinu fékk á 3.000 skammta sem voru flestir nýtti til að bólusetja íbúa og hjúkrunarheimilum. Þar náðust 5 skammtar úr hverju glasi eins og kemur fram á heimasíðu heilsugæslunar. Læknar og heilbrigðisstarfsmenn sem fréttastofa ræddi í dag fullyrða að hægt hefði verið að bólusetja nokkur hundruð manns til viðbótar ef heilsugæslan hefði nýtt sína skammta betur.
Þessi stað hefði mikið magn bóluefnis hreinlega farið til spillis. Sóttvarnalæknir segir mikilvægt að stíga varlega til jarðar í þessum efnum. Þannig að meðan það ekki svona stöðugleiki í því að ná þessum sjötta skammti þá er það sko óráðlegt tel ég að vera að til þess að blanda saman afgöngum og glösum og milli glasa og svo framvegis það býður ýmsi hættu heim held ég. Þannig að þetta er ekki það sem skiptir máli í stóra samhenginu. Heldur þetta sé gert bara örugglega og menn fara eftir þeim reglum sem að framleiðandinn setur. Framleiðandinn hefur sagt að það megi nota sjötta skammtinn ef hann næst úr glasinu. Sprauta þarf fólk tvisvar með bóluefni Pfizer og því verður að tryggja að nægt efni sé til staðar þegar kemur að seinni sprautu. Það getur líka skapað eins og ég segi vandamál með skammt númer 2. Ef við náum ekki stöðugt sjötta skammtinn úr öllum glösum, þá verður það mjög þá verður einhver einstaklingar afgangs í seinni bólusetningunni. Þannig að þetta verður svona tilviljanakennt og ég einhvern veginn held að það sé ekki skynsamlegt. Nú 2200 fengu bólusetningu hjá heilsugæslustöðunum í lok desember. Og ég er hjá mér er Sigríður Dóra framkvæmdastjóri lækninga hjá heilsugæslunni. Já, það er kannski rétt að spyrja, af hverju hefur ekki tekist að ná þessum 6 skömmtum úr glösunum eins og vonast það til? Já, við skoðum það þegar við vorum að bólusetta mest á fimmtudaginn að þá reyndum við hvað við gátum, en það reyndist ekki vera sjötti skammturinn í hettuglösunum og þá gátum við ekki notaðan, en við fengum alltaf bóluefni sem við áttum von á. En hvers vegna nær Landspítalinn fleiri skömmtum úr hverju klassi og hvers vegna þá ekki notuð sömu tækni og það? Ég veit ekki alveg bara hvaða tækni þeir hafa notað en þetta er allavega það upplegg sem við höfðum og það fyrirmæli sem við höfðum og þannig að en við náttúrulega eins og allir fögnum öllum skömmtum sem við náum og munum erum að skoða þetta allar okkar aðferðir endurtekið og munum fara aftur yfir þetta hvað við getum. Menn eru að horfa ýmsa svona tæknilega leiðir, hvort þetta skýst núist spraututegund eða nálategund. Þannig að, og við munum bara að sjálfsögðu skoða það því að við viljum náttúrulega ná eins mörgum skömmtum að við mögulega getum. Það skýtir skökku við að vera farga bóluefni í þessu árferði. Er ekki tækla að gera alltaf komið veg fyrir það og verður eitthvað gert núna til að tryggja sjötti skammturinn náist í næstu sendingu? Það var ekki sjötti skammtur í okkar ampúlum. Við náðum honum ekki allavega. Þannig að við vorum ekki að farga og við erum búin að skoða ampúlina. Við vorum ekki að farga en eins og sé þetta er kannski spurningum mismunandi aðferðir. Þannig að því að við grátum það vissulega við þurfum að farga bóluefni. Þannig að það var ekki hjá okkur. En við hefðum ef við hefðum fengið sjötta skammtun úr hverri ampúlu þá hefðum við að sjálfsögðu nota hann. En ykkur millilítra brot gátu við ekki nýtt okkur. Takk fyrir þetta, Sigríður, við skulum segja gott í hann frá heilsugæslunni í Miðbæ. Já, kæra þakki fyrir það, Ingvar. Lög Guðs eru æðri en lög manna, en það er hægt að samræma þetta tvennt, segir kanslari kaþólsku kirkjunnar á Íslandi. Lögreglan rannsakar meint sóttvarnarbrot í Landakotskirkjum. Fjöldatakmarkanir voru ekki virtar í pólskri messu á jóladag og aftur voru of margir við messu í Landakotskirkju í gær. Biskup kirkjunar sendi í dag frá sér tilkynningu þar sem öllum stórum messum sem fara áttu fram næstu helgar var aflýst. Biskupinn er gagnrýninn á reglurnar, segir jafnræðis ekki gætt þegar fleiri megi koma saman í sundlögum og verslunum en í stórri kirkju. Kanslari kirkjunar segir að prestarnir hafi ekki treyst sér til þess að vísa fólki frá messu á erfiðum tímum þegar það hafi mikla þörf fyrir að biðja. Í stað þess að gera upp á milli safnaðarmeðlima hafi verið ákveðið að aflýsa messunu. Að Guðs lög gildi fyrst og fremst það er augljóst, en við verðum líka að fylgja sóttvarnareglum og það er hægt að samræma þetta. Hann segir að komi fleiri en 10 til messu á virkum dögum verði fólki vísað frá eða messum fjölgað. Hann segir einnig að engin smit sé hægt að rekja til helgihalds í kirkjunni. Á myndskeiði frá messunni í gær sést prestur kirkjunar útdeila oblátum til safnaðarmeðlima, hanskalaus og án þess að spritta hendur á milli. Jakob segir að prestarnir eigi ekki að nálgast safnaðarmeðlimi nema með grímu og spritaðar hendur. Þeir þurfa að hugsa sinn gang,
En hver er ábyrgð þeirra gagnvart kirkjugestum sem kannski voru í góðri trú að prestarnir fylgdu lögum? Já, það er kannski sérstaklega út af þessu að biskupinn sá sig knúinn til þess að taka til róttækra ráðstafana vegna þess að annars værum við hættu einmitt að brjóta reglum og setja kannski jafnvel heilsu eða líf einhverja í hættu. 10 greindust með COVID-19 í gær og voru 7 þeirra í sóttkví við greiningu, 547 sýni voru tekin. 10 bíða mótefnamælingar og 3 greindust með virkt COVID-smitt eftir landamæðraskimun. 22 eru á sjúkrahúsi vegna COVID-19, engin með virkt smitt og engin á gjörgæslu. Ekkert smitt er á Vestfjörðum, Norðurlandi vestra, Norðurlandi eystra, nýja á Austurlandi og langflestir í einangrun eru á höfuðborgarsvæðinu. Nú, ný reglugerð sóttvarnaaðgerðir innan lands er væntanleg 12. janúar og ef ekkert óvænt gerist með faraldurinn nú á næstu dögum eða út þessa viku verður vonandi hægt að grípa til einhverra tilslakana. Julian Assange, stofnandi Wikileaks, verður ekki framseldur til Bandaríkjanna þar sem að það gæti ógnað heilsu hans. Breskur dómstóll felldi þennan úrskurð í morgun. Dómarinn sagði hins vegar ekkert athugavert við málarekstur Bandaríkjastjórnar á hendur honum. Assange er ákærður fyrir að birta trúnaðarskjöl á árunum 2010 og 2011 sem snýru meðal annars að stríðsrekstri Bandaríkjanna í Írak og Afganistan. Hann hefur verið í haldi breskra yfirvalda frá því í apríl 2019. Hann hafði þá dvalið í sendiráði Ekvador í Bretlandi í 7 ár. Dómstóllinn hafnaði þeim rökum að ákæran væri pólitísk og því yrðu réttarhöld yfir Assange ekki sanngjörn. Hins vegar myndi andlegri heilsu hans hraka en frekar í þeirri einangrum sem biði hans í bandarísku fangelsi og ekki væri hægt að koma í veg fyrir að hann fyrirfæri sér. Stuðningsmenn Assange fögnuðu úrskurði dómarans ákaft fyrir utan dómshúsið í dag. No way. He can't. This can't be. So please. Do celebrate. That the American prison system is so bad. That even this judge wouldn't send Julian Assange into it. I had hoped that today would be the day that Julian would come home. Today is not that day, but that day will come soon. Bandaríkjastjórn hefur þegar tilkynnt að úrskurðinum verði áfrýjað. Það sem að dómarinn gerði var að skauta yfir og sjáum sig fallast á allar röksemdir bandaríkjamanna um að það sé bara allt í lagi að lögsækja menn á grundvelli blaðamennsku. Mm. Þess vegna heyrðu við strax í dag frá þau sjónarmið frá eins og samtökum eins og blaðamennum á landamæra og Amnesty að þarna voru ókláraða spurningar og það er býsna stórar. Mm. En nú er fókusin komin á þær og það verður bara áttu mála sjálfsögð að takast á við það. Nánar verður rætt við Kristín Hrafnsson, talsmann Wikileaks þennan úrskurð og mál Julian Assange almennt í Kastljósinu að loknum íþróttum og veðri. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, skoraði í símtali á háttsettan flokksbróður sinn í Georgíu að finna fleiri atkvæði sér til handa þar. Kosið verður 2 öldungadeildar þingsæti í ríkinu á morgun. Kosningarnar ráða úrslitum hverjir verða með meiri hluta í öldungadeildinni. Washington Post birti í gærkvöld klukkustundar langt símtal sem Trump átti við Brad Raffensperger, innanríkisráðherra Georgíu. Joe Biden vann það ríki naumlega í forsetakosningunum með tæplega 12.000 atkvæða mun. The people of Georgia are angry, the people of the country are angry, and there's nothing wrong with saying that, you know, that you've recalculated. All I want to do is this. I just want to find 11,780 votes, which is one more than we have, because we won the state. Demokratar voru fljótir að fordæma ummælin. And it was a bald-faced, bold abuse of power by the president of the United States. Tímasetningin afar slæm fyrir republikana þar sem á morgun verða mikilvægar kosningar 2 öldungadeildaþingsæti í Georgíu. Endurtaka þurfti þær kosningar þar sem engin frambjóðenda fékk 50% greiddra atkvæða. 100 manns sitja í öldungadeildinni.
Niðurstaða þingkosninganna í nóvember var að republikanar fengu 50 sæti og demókratar 46. Að auki voru tveir óháðir þingmenn kjörnir sem yfirleitt kjósa með demókrötum. Ef þeir fá báða þingmennina í Georgíu, verður hvor flokkur sig því í raun með 50 þingmenn. Þá ræður atkvæði varaforsetans Kamalu Harris, sem þýðir að demókratar verða í raun með nauman meirihluta. Það myndi auðvelda verðandi forseta Joe Biden mjög að koma málum í gegnum þingið. Að öðrum kosti halda republikanar meirihluta sínum. Bólusetning með bóluefni AstraZeneca hófst í Bretlandi í dag. Brian Pinker íbúi Oxford reið á verðið en bóluefni var samstarfsverkefni vísindamanna við Oxford Háskóla og Olivia Reisans AstraZeneca. Bretar hafa tryggt sér 100 miljónir skammta af bóluefni og ekki vanþörf á því þar hafa rúmlega 50.000 greinst á dag síðastliðna viku. Skólastarf hófst að nýja á Englandi í dag en kennarar segja það vanhugsað á meðan faraldurinn sé í svo hröðum vexti. You know, we've got tough weeks to come now. We have a surging epidemic. The reasons for wanting to keep schools open, I think, are very, very powerful. What you've got to look at is the extent of the epidemic in the areas where it's really surging and whether, not because schools are unsafe, but whether you can actually do more to contain the epidemic by closing schools as well. Og Boris Johnson flytur sjónvars ávarp klukkan 8 og þar búist við að hann kynni enn hertar sóttvarnaaðgerðir. Dæmi um að kennarar séu hikandi við að hefja kennslu í skólahúsum á morgun vegna smithættu. Nemendur fagna því að námið færist í eðlilegra horf. Staðnum hefst í fjölmörgum framhaldsskólum í vikunni eftir að reglur skólahald voru rýmkaðar. Margir nemendur hafa verið í fjarnámi síðan í byrjun október. Til að mynda mæta hundruði nemenda aftur í menntaskólinn í Kópavogi á morgun. Stundatöflu hefur verið breytt til að lágmarka blöndun nemenda og þeim skylt að bera grímur. Svo mælist til þess að þau fari út í frímínútum í morgun frímínútunum og hádegislið er það langt að þau eiga alveg að hafa tíma til þess að fara eitthvað lengra. Mötunet verður lokað til að byrja með því að það er auðvitað, meiri líkur að hópa söfnun þar. Ekki er gert ráð fyrir að nemendur geti verið áfram í fjarnámi. Auðvitað vinnum við með hvert mál og einstaklingsgrunni en við erum bara að gera ráð fyrir því að það mæta allir nemendur í skólan eins og nemendur eru búnir að vera að gera í grunnskólanum undanfarið misseri. Guðrún segir að dæmi séu að kennarar séu hikandi að mæta til vinnu vegna smithættum. Þá hafa verið skiptar skoðanir hvort og hvernig ætti að hefja staðkennslu. Við munum aldrei geta nálgast þetta þannig að allir séu sammála. Þannig að þá þetta bara okkar að sem erum í forystu sveitinni að vega og meta stöðuna. Og þetta rýmið sem að framhaldsskólarnir hafa og við erum bara að nýta það rými til að auka þjónustu við nemendur. Þetta er langþráður dagur fyrir mjög marga á morgun. Félagslíf verður þó áfram með óhefbundum hætti vegna samkomutakmarkana. Ég reikna með því að við verðum með hana saman vorum með henni á haustinni. En þá vorum við bara með rafræn íþróttamót á saman tölvuleikimótum. Hjalti segir að nemendur hlakki til að hittast og þá þyrst í félagslíf. Það hefur verið mjög erfitt að halda sér í minni hópum. Þetta er náttúrulega tíminn sem okkur finnst langt skemmtilegast að fara út og hafa gaman. Kennsla hefst einnig í Verslunarskóla Íslands á morgun og þangað mættu nemendur í dag til að kaupa námsbækur. Hvernig er tilfinningin að vera mæta aftur í skóla? Bara mjög góð, bara mjög spennandi að fá að hitta alla krakkana aftur. Já, maður hefur allavega eitthvað að gera þá aftur. Já. Hún bara mjög góð, bara ekki ekki. Núna fáum við alla að vera saman í stofu og svona, minna Teams. Þið eru ekkert hikandi að mæta vegna smithættu? Nei, ekki sko. Nei, það er allir með grímur og passað að holdra metara reglu og svoleiðis, þannig ég held að það er alltaf lagi. Eruð þið eitthvað búin að vera að sinna náminu á síðust ánum vegna ástandsins? Nei, jú, ekki af mikið og maður myndi gera ef maður var í skólanum. Natt maður er ekki eins mikil sko. Nei, en maður er svona allavega að reyna. Já. Það er ábyrgð þeirra sem skjótu upp flugeldum og skottertum að taka til eftir sig, segir skrifstofustjóri rekstrar og umhirðu borgarlandsins. Á Akureyri hreinsuðu bæjarstarfsmenn upp mörg hundruð kíló af rusli í dag. Venju samkvæmt voru landsmenn dugleir að skjóta upp flugeldum um áramótin. Þeir virðast hins vegar ekki hafa verið jafn dugleir að taka til eftir sig, að minnsta kosti ekki í höfuðborginni. Ég, það verður bara að segjast eins og undanfarin áramóta þegar reykingar gengu því miður ekki mjög vel eins og sést hérna fyrir aftan okkur og ég vil bara hvetja fólk sem að skjóta upp á annað borð að taka ruslið eftir sig, flugeldaruslið og setja það síðan í sorpu.
Af því að það er bara mjög mikilvægt að við göngum öll vel um og við viljum sjá íbúðun okkar hreina og fína á húsin okkar. Við viljum líka sjá borgarlandi hreint og fínt eftir svona viðburði. Sjálfboðaliðar frá Seeds unnu að því helgina að hreinsa til á höfuðborgarsvæðinu en þrátt fyrir það var víða rusl þegar fréttastofa var á ferðinni í dag. Það er vissulega hlutverk okkar að hreinsa borgarlandið en fyrst og fremst er þetta ábyrgð íbúa að hreinsa ruslið eftir sig. Við komum vissulega á einhverju tímapunkti og tökum þetta en ábyrgðin er alltaf fólks sem skýtur þessum hlutum upp. Hér við Gnóðavoginn er ekki bara flugeldarusl, hér eru til dæmis seriósbakkar og kassarötuna mandarinum á víð og dreif. Þegar fréttastofu bar að garði í Gnóðarvoginum var verið að skipta út pappírskámi sem kveikt hafði verið í. Og fólk var búið að hlaða skottertum upp við hliðgámana sem það á ekki að gera. Þetta á ekki heima í flokkunarstöðunum okkar, þetta á heima í almennu rusli á endurvinnslustöðun Sorpu. Þangað vil ég hvetja fólk til að fara með allt rusl sem stafar af flugeldum. Hér á Akureyri finnast víst líka umhverfi sóðar eins og annars staðar. Starfsmenn bæjarins hafa keyrt í allan dag og hreinsað upp mörg 100 kíló af rusli. Þetta er áraksturinn eftir rúma 2 tíma. Og þið haldið áfram með eitthvað fram til degi? Já, ég reikna alveg með því. Sko. Við erum náttúrulega í þremur hollum eins og ég segi. Og nú berum við sama bækur okkar og hvað er búið. Er einhver munur eftir hverfum hvernig fólk gengur um? Já, svona, jú, það er það. En yfirleitt er þetta ágætt, sko. Er þetta mikið magn sem það verið að taka í dag? Þetta er 600 kíló komin, cirka. Og það eru bara við? Já, það er bara við, síðan. Fleiri bílar. En 13 er eftir, þá förum við aftur, sko. Þannig þetta er ekki búið? Nei, þetta er sko ekki búið. Nei, það er ekki búið. Hrafn Guðmundsson viðurfræðingur segir að það drægi úr suðvestanáttinni í kvöld og nótt en áfram verði jelum vestanvert landið. Skýjan er þurrt norðaustan til á morgun en skilabakki kemur aðeins inn á suðvesturland með dálítilli rigningu eða slyddu. Hiti kringum frostmark. Hrafn fer nánar yfir þetta að loknum íþróttum. Haukur Harðarson sér það í kvöld. Jörgen Páll Gústafsson landsliðsmarkmaður í handbolta gefur ekki kost á sér í fyrirleikinn við Portugal í undankeppni EM í handbolta. 16 manna hópur ferðaðist til Portugal í dag. Sveindís Jane Jónsdóttir landsliðskona í fótbolta er á lista UEFA, knattspyrnusambands Evrópu, yfir 10 efnilegustu leikmenn álfunar. Og Portugalinn Cristiano Ronaldo tók í gærkvöld fram úr brasilísku goðsögninni Pele á listanum yfir flest mörk skoruð á ferlinum. Ronaldo þarf 3 mörk til viðbótar til að verða markahæsti knattspyrnumaður sögunnar. Helstu þrétti kvöldsins. Andlát 3 sjúklinga sem bólusettir voru fyrir COVID-19 eru til skoðunar. Heilsugæslan á höfuðborgarsvæðinu hefði getað bólusett nokkur hundruð manns til viðbótar ef hún hefði nýtt hvert lyfjaglas með sama hætti á Landspítalanum. Dómstóll í Bretlandi hafnaði þetta að kröfu Bandaríkjastjórnarinnar framsal Julian Assange, stofnanda Wikileaks, þar sem heilsa hans væri of slæm. Talsmaður Wikileaks segir grundvallar spurningum sjálfstæða blaðamennsku en ósvarað. Kanslari kaþólsku kirkjuna segir að ákveðið hafi verið að aflýsa stórum messum til að vernda heilsu sóknarbarna. Prestar kirkjunar hafi ekki treyst sér til þess að fara eftir fjöldatakmörkunum og vísa fólki frá. Donald Trump Bandaríkjaforseti þrýsti á flokksbróður sinn í Georgíu að finna nógu mörg atkvæði til að tryggja honum sigur í forsetakosningunum þar. Gróf misnotkun á valdi segir verðandi varaforseti Bandaríkjana. Næstu fréttir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á rúv.is. Þessum fréttatíma er lokið og verið sæl.